Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí, házir bái, onora hoi faro Kotoror zibá hámla goijjé. E hámla ibá goríyore bái, ehón Amerika ar Israel bóli beci dhoóñr musibot ói giyé, onora muúntu hóbor zin asé, ín fúnile buzí faribá. Onora kintu agottú Gazar babote zin, Filostinor babote hóbor asé, ínor hoiyúm, baade bái, Kotoror babote zin hóbor ókkol beca beci dhoóñr dhoóñr soler, ínor hoiyúm. Toi bái, fula cúruttu onorare Gazar babote endilla video deháiyum, zibár mazé onora sair zagar mazé Israel ttu alok alok dhoóñr dhoóñr building ókkol zin asé, ínor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hámla goijjé, onora video ibá sairó, ekku mazé sai faribá. Yar baade bái hámla gorí baade manúic ókkol zon mara giyé, ínor babote hoiyúm. Onora video ibá agottú só, zibá hámla goijjé Israel ttu, endilla dhoóñr dhoóñr building saiyóre ínor ekkuwar minit mazé cátta gorí félaibolla bóli onora só. Toi bái, onora areggwá video deháiyum, Israel ttu hámla goijjé, endilla video hámla gorí baade ki hálot dekkán iskulor uore bái. Iskulor manúic ókkol zai táke, onora só, iskul fisottu asé, onora beca beci dhoóñr hámla goijjé, yar baade onora só fuaibá zibá guzor bái, ibár abas fúnile onora dil fári zaibo sá gorí. Toi bái, fuaibá guzor de ar bordac no óiyer, hoiyér, ar bordac no óiyer. Buzzó né, hár family manúic kessú ttu hár zon ttu bái family manúic ókkol mara giyé bái. Ar endilla búkor mazé ar iskulor mazé táke de endilla zagar etó etó zodi Israel ttu hámla goré de bái, onora eggwá antas goró sai bái, ar bordac no óiyer, ki búk bordac goríbo, ki hámla, ki hobe mora, haça, sira, buzzó né bái, ki hoto dhoilla ocánti duniyair mazé nái de, nái de ocánti bekkún bái Gazar manúic ókkol, Filistinor manúic ókkol uore bái. Beca beci hoctó hoór bái, háñde de buli dhoóñr onora só. Toi bái, yar baade onora só report or mazé, Al Jazeera report mutabek, buzzó né bái, 42 zon foijjonto Filistini manúic mara giyé bái. Buzzó né bái, ei hámla inor baade hozon bái, 49 zon foijjonto iskulor, hospitalor endilla hámla goijjé de lattar mazé, endilla hospitalor report mutabek 42 zon foijjonto Filistini manúic mara giyé, endilla hodún manúic gáil óibo de antas goró na, etó etó hámlar mazé bái. Kintu ehón onora hámla zibá sairgwá alok alok deháiyi, ín óile ekku dinor mazé goijjé de hámla no. Israel ttu mani dhoóñr dhoóñr building ókkolor hotó hotó hámla goré de yián buzái de bái. Kintu hámla aijja háilla endilla 3-4 dinor bútore endilla goijjé de hámla bái ín na. Alok alok zagar mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Israel ttu. Onorare sairó fúañti endilla dola gorí deháiyi, onorare yar agor video mazé uggwá uggwá alok alok sira sira video ín deháiyi. Aijja sairó fúañti deháiyi de. Toi bái, Israel ttu endilla gorí hámla goré de óile bái, 42 zon manúic mara zaibo né no zaibo, onora eggwá antas goró sai. 42 zon manúic mara de, ítara táke de zaga ín óilde ehón nizor górot no táke. Ei zin apartment building ókkol asé, public táke de building ókkol, hotel ókkol asé bái, dhoóñr dhoóñr onora kura dekko hámla goijjé de, ín amar manúic táke de bái, ek gór dui gór no bái, ére 1000, 2000 dóri manúic ókkol táke de room loi loi bái, endilla gór ínottu manúic ókkolore dómki di nalai di félai baade, endilla dhoóñr dhoóñr building ókkol zin asé ínot direct tolat mazé endilla dhoóñr dhoóñr missile ókkol félai re, bout plane, fighter jet zin asé, endilla ekkuware building, gura building gorí ekkuware cetta, onora video mazé dekkó, cetta gorí félai. Yar baade manúic ókkol zin nili gorí endilla iskulot ókkolot zai táke goi, endilla tent gura gura gór mazé táke goi Israel ttu, éçe uore hámla gorér, iskulor uore hámla gorér, hámla gorér de onora só, 42 zon loi Filistini manúic, Gazar manúic mara giyé bái Israelor hámlar zoriya, sirif 24 ghontar bútore bái, soille time bútore. Toi bái, añí onorare goi endilla video deháiyum de, onora video dekí taajjub ói zaiba goi bái. Ibá óilde Filostinor West Bank, Filostinor West Bank zaga zin asé, yián mazé bái. Onora só manúic ókkol, Israelor military ókkol, IDF ókkol zin asé, íne endilla Filostinor zaiyóre endilla West Bankor elakat gúliyóre onora só manúic ókkolore giraftar goijjé de bái. Hodún gorí bái, report mutabek, onora report só, mati asé de, report mutabek bái, ede bóle 100-or uore manúic óibo, 100-or uore manúic ekku fúañti Israel ttu arrest gorí Israel ttu. Endilla gorí uggwá zulum asé, fura duniyar muúntu hono kusuri sára manúic ókkolore endi goru januar dóil gorí bái, nizore ziyolot golai félai, ziyolot golai bade zulum, endilla gorí zulum goré, endilla gorí zulum goré de bái. Ziyolot zodi bái zinda nelai di dile, bái kiba hoile ar hono lori sori há no faribo, mane zinda lac nelai di dile, ziyolot mazé Allah zane ki zulum hondilla goré, hono Filistini manúic ókkol Israel ziyolot mazé zinda lac. Manúic uggwá zodi añár antas, mane beca beci manúic ókkol onora dahái diya asé. 150, 70, 80 kezi ela uggwá zodi manúic endilla cúndor totta mane zodi goille de, beci 30 kezi mane, 30 kezi mane samman ar añçí gán táke de bana nele diya. Yar baade yar fiçot óite, dañrat óite, átot óite, théngot óite, ze dihin dag, zulumor dag, hoto dhoilla gorí zulum gorí Allah bái kene zane. Ehón yar age report mazé onora beca beci nuya nuya endilla Filistini manúic ókkolore zulum goríbolla buli endilla nuya nuya chemical ókkol, hátiyar ókkol honi zela toiyari gorí ziyolor mazé beca beci zulum goríbolla buli. Tobe endilla gorí thal thal manúic ókkol giraftar gorí de, musolman dec ókkol fura duniyai sai táki bái, onora antas gorí báfi so, fura duniyai bái zar ham tottú gora foribo. Ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, Japanor torfóttu báiyain, Japanor manúic ziín kanuni manúic ókkol asé, kanunoré siné de law maker ókkol, buijjó né, endilla manúic ókkol zedún asé, edún bekkúne ziín Japanor government asé, tarare hoiyé de hondilla hoilé, Japane ki goró, Folostinore dec manillo, Folostinore ki goró, mani, endilla dec manillo, Israelore zendilla dec manor, Israelore zendilla dec manor, endilla Folostinore yó dec manillo, UN ot mazé en hoiré hoór báiyain. Mani, Folostinore ehón Japane dec no mane báiyain. Israelore dec mane, ze Israele Folostinore kobza gorí félaiye, ei Israelore dec mane Japane, kintu Folostinore báiyain ki no mane, dec no mane, hondilla goru suda ókkol sona báiyain. Buijjó né báiyain? Toi endilla soler de duniyar mazé. Buijjó né báiyain, zattú power asé, bekkún tarikka, zattú tiañ foicá beci asé, buijjó né báiyain, bekkún tarikka. Toi báiyain, entala Folostinor házir ziín Japanor ki ókkol law maker ókkol asé, tará to government ore hoiyé de Folostinore state manillo, Folostinore dec manillo hoiyé. Toi báiyain, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, onorar haillar hóbor, toi Spainor torfóttu Israelor ze finance minister ar ziba Benjamin hoiyé duizon neta asé dhoóñr dhoóñr, tará duizonore ban gorí diyé, endilla Spainor mazé zai no fare fán, goli no fare fán. Toi báiyain, endilla yá só report ar kama Netherlands or torfóttu, ar endilla Netherlands só, ar endilla 29 cán loti dece bóle ei dunu januarore no goli, endilla dec inor mazé goli no fare fán gorí ban lagai di félaiye. Mane itará ar dec inor mazé zai no faribo, itarare ban lagai di félaiye. Netherlands ottún, Spain ottún, ar dec, beca beci dec ókkol asé báiyain. Toi onorattú ekkán sual aibo de, itarare kiyólla ban lagai de? Kiyólla ban lagai de hoilé báiyain, ei Israelor ei hamla, 7 Oktobar mazé hamla cúru goijjé de báiyain Israele, 7 Oktobar baade e foijjonto báiyain, itará dunu zonottú galottú báiyain sirif ekkán jinis, ki hoilé Folostinore manúic ókkolore mari félo, gura fuain bacca asé, ó dunu mari félo, un dhoóñr óile Hamas óibo de, itarare hána no do, faní no do, itarare eddur mari félo, itará insán no, itará januar, ei endilla, endilla genocide goré de, endilla hótara hótara boyan diya mazé ei neta dunu zonor báiyain, aijja ki zargói de, zibon zargói de Folostin ókkolor uore báiyain, endilla hótara boyan ókkol diyé, tar fura duniyate boddac no óiye re, ei neta dunu zon ókkol inore ekkore ban gorí de, nizor decot goli no fare, buijjó né báiyain? Nole añár dilor matá zaibo, itará dunu zonore ban kiyólla goré, januar e dunu re. Ei januar e dunu báiyain, januar or dil gorí boyan ókkol diyé, aijja bosór 2 bosór fán. Te in ar boddac no óiye re, baár dec ókkolor torfóttu in ban laga cúru gorí diyé. Toi báiyain, onorare ek hótarar babote hóbor ókkol ziín asé, inor hoiyum. Onorar fura cúruttu beci sobse dhoóñr report ziín asé, iín óilde Pakistanor babote báiyain. Toi báiyain, Pakistanor torfóttu ze tomar hótarar hamla goijjé ibare, mane terrorist attack or dóilla iyen hoiyóre hoiyé, terrorist attack ar iyenor mazé Folostinore support gorer. Toi musolman dece ze fata hámakka musolman decor uore tanibo, iyanor mazé Israel torfóttu illa Pakistanore ulla fulda hoiyé de, iyanolla bóli Pakistanor torfóttu dhomki diyé báiyain. Kessú report or mazé illa dó aiccé de, illa hótar baade ar hamla gora fore dóilla, illa direct hoçé goribo Israele, illa Pakistanor uore hamla goribo, illa dó beca beci report ókkol lok faibe. Toi añí onorare inor babote no hoiyé de, asé inor babote hono cán lang nai de. Toi báiyain, onora só ki hoiyé, Pakistanor torfóttu hoiyé de, Israelore monot rakís hotá iyanore, monot rakís hotá iyanore, en hoiyóre hoiyé, Israel Amerika no, Israel nizore nize Amerika buzódde, buzó né, Israel Amerika no, ar Pakistan Gaza no. Pakistan Gaza no, tui ziín Gazar uore gorí faror, buzó né báiyain, Gazare, hín Gazar farodde, Pakistanot no faribi, Pakistan Gaza no, tui Israel, Israel tak, Amerika no, tui Amerika no bonis, tui Amerika no, tui Israel, ar añí Pakistan Gaza no, buzó né báiyain, Pakistan Gaza no buzis, tore tui nizore nize Amerika no buzis. En hoiyóre báiyain bilkul mane ki goijjé, Pakistanor torfóttu hóbordar goijjé, hotá iyanore bilkul ki no goribi, no forabi, ar mane añárar ei golti, bilkul añárar golti no goribi, en hoiyóre báiyain Pakistanor torfóttu dhomki di félaiye. Toi báiyain, hás gorí ziba ki emergency ziba meeting soler báiyain, illa musolman kessú dec ókkolor bútore onora só, ziba Pakistanor prime minister asé, ibá aiccé, illa hás gorí onora só Iranor ziba president asé, ibá aiccé, endilla alak alak dec ókkolottu hás gorí illa Dubai, Saudi Arab, illa oinno illa Arab elakar dec ókkol asé, inore Qatar torfóttu dahái dec ókkol in aiccé, tará ehón meeting gorer, Qatar torfóttu hoódde hámaká añára juab di zaiyum, Qatar en hoiyóre hoiyó. Yíanolla bóli Qatar fura furi kucíc gorer Israelore juab dibolla bóli. Toi báiyain, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor báiyain, sobse beci dhoóñr hóbor onora só, ziba Qataror ki asé, amir asé, íbar torfóttu hoiyé de báiyain, Qataror amiror torfóttu hoiyé de, endilla añárattu fura fur right asé, añárattu fura fur adikar asé juab dibar. Mani nizore nize basaibar, self defense goribar, nizore nize basaibar ar Israelore juab dibar añárattu fura fur zimma asé, en hoiyóre báiyain Qataror torfóttu hoiyé, ar Qataror torfóttu hoiyé de, ar endilla Israelore juab dibolla bóli añára ki goijjum, aiyédde 14 tarikké otóba 14 de 15 tarikor bútore añára Islamic emergency boitók boiccúm. Mane emergency Islamic boitók boiccé, mane musolman dec ókkol loi ekka dhoóñr ki goríbo bóle 14-15 tarikh mocora goríbo, Israelore kibábe juab diya zabe. Yián hoiyóre hoiyé báin, hás gorí. Iranor uore hámla goijjé tolla háitte de báin, Kotor yián. Kotor beci gura de báin, Kotorottu beci power. Beca beci Kotorottu power asé. Fura duniyai Kotorore muhábbot gorí kelan goille, Kotor ekkán honókkiyar uzu support no gorí, Kotorore nizor hoijjare hótom gorí felaibálla bóli endilla mediator hísabe mazottu táki ham gorí endilla ekkán decor uore Israel hámla goijjé tolla bóli ehón fura duniyai, hás gorí Yunor dec fura duniyai Israelor helaf óigiyoi, ar Kotor hámaka action loibálla bóli ehón fura toiyari, Arab summit gorér, endilla Islamic summit goríbo hoiyóre hoiyé báin, te endilla Islamic summit zibá dhoóñr summit goríbo báin, iyór mazé musolman dec ókkol dhoóñr dhoóñr giya ókkol zun asé, neta ókkol asé, un loire summit iyór mazé mocora goríbo, kibábe Israelore juab dile bála óibo, kibábe juab diya zai hoiyóre hoiyé báin. Hás gorí báin, ehón Arob dec ókkol inor biccác gorí no fari. Kelan goille, ó Arob dec zun Amerikar de Israelor fúañti sign goijjé asé, deal goijjé asé, e Arob dec ókkolore báin biccác gorí no fari. Kintu hór hóbor saikka, hóbor saikka onorare juab dir. Kintu báin Kotor hámaka action loibo fán lager, Kotor lora sora loire. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor báin, immot hoóde beca beci dhoóñr hotá báin, immot hár ekzon Iranor báin, ze manúic ókkol asé, neta ókkol asé, kintu beca beci immot asé báin, onora só, Iranor uggwá parliament member, MP torfóttu direct Kotorore offer di felaiyé de, Kotorore hoódde hondilla hoilé, tui nizore basaibálla bóli, Kotore nizore nize basaibálla bóli, Kotorottu hátiyaror zorurot, ótolla bóli re Iranor torfóttu mane iba parliament member iba hoódde, Kotorore ballistic missile nizore nize mane defense goríbálla bóli, Israelore hámla goríbálla bóli, añára mane endilla ballistic missile, in beci mozbut missile báin. In dibálla bóli toiyar asé, kintu ekkán corot, ekkán corot yián óilde Kotoror mazé zin Bárot decor military ókkol Kotoror ere tákedde asé, inore nalai di fela foribó. Mani loile Amerika, Amerikar báin hoi faron onora Middle East or mazé Arob dec ókkolor bútore sobse fottí ekkán musolman decor mazé diyan tinnan Amerikar military base asé. Ere bútore báin sobse dhoóñr military base ziyan asé, yián óilde Kotoror mazé báin. Amerikar military base Kotoror mazé. Yián cóñço goinno, zedún Middle East or mazé base asé, ere bútore sobse dhoóñr Kotoror mazé ziyan asé, yián óilde Amerikar sobse dhoóñr base. Kintu báin Kotoror mazé diyan, Dubair mazé tinnan, Kuwaitor mazé, Erakor mazé, endilla Bahrainor mazé, Saudi Arobor mazé, endilla aró ki ókkol asé báin, endilla Erakot, Siriyar mazé dó ki asé, endilla Amerikar base ókkol asé, ere bútore sobse dhoóñr base ziyan asé, yián óilde Kotorot ziyan asé. Tobe Iranor parliament member asé, ibar torfóttu hoódde, mane Bárot decor force ókkol zin tor decot asé, nalai di fela foribó, endilla nalai dólle tora añára Israelor helaf hámla goríbálla bóli, mane Israelor helaf óibolla nizore nize basaibálla bóli ore ballistic missile ore ki goijjum, diyum, tarare di felaiyum. Sirif ekkán condition yián ore mana foribó, yián óilde Bárot decor ze military ókkol tui decot raikkós, inore nalai di fela foribó, hoiré báin. Iranor ziba ki asé, parliament member asé, ibar torfóttu sirif ekkán corot raikké de, yar bade hátiyar in diyum hoiré, ibar torfóttu hoiré báin. Tobe endilla ekkán beci sobse dhoóñr immot ola, en time or mazé endilla ekkán hotá hoi fare de, hono musolman decor uggwá manúic uddá nai báin, hono member uddá nai báin. Endilla gorí hotá hoódde Iranor zin ki ókkol asé, commander ókkol asé, hás gorí military commander ókkol asé, IRGC commander, buijjó né báin, hár uggwá neta ókkol fottí ekzonor niyot dile báin Israelor helaf, Amerikar helaf báin. Aijja tara duizone Amerikar support gorí, ar sairjone support no gorí, endilla no. Bekkúne Israelor helaf, helaf bekkún. Honikka Iranor uggwá gura bacca uddá Israel de Amerikar fosón bilkul no goré báin. Tobe aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí support gorí diba. Tobe fottí bái endilla bec kom óile comment gorí hoi diba. Toi subscribe no gorí báin, subscribe gorí support gorí diba. Aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum.